Jadi berjolo kita madong mula te Tuhan. Ala di dongan di Tuhan kita dia pada ditikyon di nama las ni roha kita do ulah-ulah tak. Jala di peringiring daing nang torbita dia pada ditikyon. Bu hita masih padu-padupan do ulah-ulah tak. Perhiti honong di pita ulah-ulah tak songon Tuhan ni godang tak. Jadi di pasah ma pertikinot tu hita. Songon dinalaho mabita godang tak. Raja nami raja bulon di hamuna ka hula-hula nami. Gabi manggor. Nang Roma kami marsoba tu hamuna ka hula-hula nami. Molo tung songon dia pejak ka sobo nami ka raja nami. Wala 10 jari-jari para 10 sere semajujung. So tung adong dia ka panaritaw di hamuna ka hula-hula nami. Pas mardomo ti sima. Dinarohay marsoba tas sima hubasat tami songon sinas roha nami. Songon hatay na batuan na madok dak sudah pudo nang gosako ni padia. Dan sudah ada doon atau sisinamo sesadia na tapasat kami tu hula-hula nami. Sama ni masih donon nami tu hamuna hula-hula nami. Alay raja nami raja bolon di hamuna hula-hula nami. Bolo tumpe bon hasuhutun ng gabi upasat kami sama silas roha nami. Tu sudah mana mau gaduk di hamuna ka hula-hula nami. Gabi manggor gabi. Ang palumsing kami. Gabi manggor. Nang Roma kami marsoba ima tu hula-hula nami. Do pasahat to sama silas roha nami. Padang mama musik ngan hobar tu sih. Nasutok dulu. Kamu tuh datang aku bah, dengar.
dinarohami sa pasahatol las roha namin. Molo tung songo dia pe kerajaan nami dia kapabenan nami kapragelo muna. Nang nomor huli kami jalan nang nomor tuis pelis manggo nomor tuis marido hula-hula. Ale molo tung adong pehuri di berak kamu na di hana kapragelo muna. Matam yang mahmuto mata de bata. Gabe na hula hami sino na pinahanala katutikan ro. Molo adong makaulan nas roha di hamuna kahula-hula nami. Boy jumagar siani pasaton nami dinaroha marsoba. Tuhamuna hula-hula nami. Raja nami raja bulan song natin na batuan na madog siti sisigapan na gulang-gulang pangrahuna o di sasadian na tersebok kami songon pasahat to silas nuro nami suwakta di batama na mangguli pas-pasuna matutu mau liate malabok puso di pasahat nasaruan nami Tuhamu seluhuk na pamaruan nami bere bere tungtakas dututu di dahami diaka pabahenan muna diaka panupak yang muna teruli dututu hami diweka muna tarlu mobima dibonani hasuhuton dalam muna manupagi tutu kamanupaki nahuli tu hami yang kahula-hula muna asima tutu rohani tu hatta di pasu-pasu tu hatta makan di hula di tangan muna di hutan nang di balian asa gabe boy tutu patu-pau muna akan naumuli haduat tarlu mobima dia kahai pasu di pasu-pasu tu hatta ma di tonga-tonga di keluarga muna tubuhan anak dia akan nasu tubuhan anak tubuh boru matong dia akan nasu tubuh boru horas soras semua kaboru nami naum matua asa boy itu tuh hipas samu saluhuna dongan nami dia akan Allah mangulau nauri dia kaharuan marharuat tujulon nyariun atong hatani na tutui madoron nami bagok na margalto nama dia gata di rubian horas mahami nama jalo dia ka pangubio na pinasa muna marliba gadda magi hamu ya nakon nami na patupahon sidok butima amang boru boha atik dia arong joget niaka kamu nomor periwe di rohanyan